Ćao svima, dobrodošli u novi video, nismo se dugo vidjeli. Prije svega nego što krenemo sa današnjim videom, ako možda niste vidjeli, pošto sam stavila tamo na community da nema više rasporeda, od sad radimo iznenađenja videa, znači nema više nikakvog rasporeda, nego objavljujemo onako kako... Ne znam kako da vas, jednostavno želimo da ide nekako snimanje i objavljivanje prirodnim tokom, tako da objavljujemo onda kada objavljujemo. Eto, to je jedan mali kratki uvod. E sad, danas radim novi Hot Mami Style haul, nisam dugo radila, naručila sam neke nove stvari. Imamo jednobojne stvari, imamo printove, imamo neon boje, imamo danas svašta nešto šareno. Tako da jedva čekam da probam te stvari. Prva stvar je ova haljina, no međutim danas neću biti sama. Dino će biti tu da ocjenjuje Hot Mami Style nove outfite. Dino, da li si spreman? Hajde, bujrum! Evo Dine, ko fol dolazi. Ko fol dolazi. Sa puta. Ovako, prva... Gdje si supruga? Odnosno gdje si kandidat? Kandidat broj 1. Jest, pa nema više, samo jedan. Pa dosta je. Znači, današnje ocjenjivanje. Hej, zdravo smo, kako ste danas? Evo malo prođe vid da krenem. Ko ja sam budala. Znači, današnje ocjenjivanje koristit ćemo najosnovniju čevu. Blokić ovaj. I hemijsku. I hemijsku, znači ne onu običnu olovku da možeš da brišeš ocjenu ako se prepravljaš, da ne podmitiš iza kamera. Da malo bude da Dina da vidi to, vore ocjenu, ha? Nema toga. Ništa, haći ovdje negdje, čekaj sekunda. Da se ja smjestim. Hajde. Uglavnom dok se Dina smjesti, prva haljina nam je žute boje. Iskreno da vam kažem, ja imam ovu haljinu u crno, smeđo i u bež. Te tri boje, ovo mi je četvrta, zato što su mi toliko... Kako si rekao, sad ćeš makar 14 boja nabrati. Nije. Samo 3 boje i ova žuta, naravno sad ću se odmaknuti da vidite kako izgleda, ali ono što želim da kažem jeste da stvarno volim ovakav kroj. Hello, kamera, šta se dešava? Jesam se izoštrila, nisam, tu sam. Ne znam zašto opet kamera vam mijenja boju, znači uopće mi nije jasno. No, međutim, vratimo se na haljinu. Gdje moja glava uđe, tako si promeni sve. Nema veze. Uglavnom, haljina je toliko prijatna, ovo je pamuk, ja volim ovaj materijal, naravno džemper materijal, skroz je duga i obična, znači nema ništa na njoj, a evo sad ću vam se ja odmaknuti da vam pokažem. Znači, jak se može vidjeti sad dokle je duga, uglavnom ide skroz gotovo do poda. Hoće ti pomognem? Pa mogu si. Čekajte sekundu sada. Evo ga. Jesi da sad mogu vidjeti. Ljubim, majka svoje. Uglavnom ja baš volim ove haljine, super su za evente, super su za dnevnu kombinaciju. Ne znam, uz patikice su mi ekstra, možete ih obući lijepo dana ako idete neki ručak, neki sastanak. A također su super i za evente, na štikle, možete ih nositi čizme i na sandale, apsolutno sve. Također, Hot Mami Style šalje worldwide, što znači svugdje. Sljedeća stvar, imate razne veličine, kvalitet je top-topova, tako da sad da reklamiram uvijek samo ono što mi se sviđa. Tako je to. Hajmo Dino. Prva. Da vidimo, znači materijal je futrovani, što mi se sviđa. Dobre. Joj, a sam je nekako, kad je ovako dotakni čep, ono bi tvoja. Dobre Dino. Pravo si. Bit ću ovdje subjektivan maksimalno. Završit ću 10 komad za početak da te malo zagrijem. A i svašta si rekla oko haljnice, tako da mi se i to... Zašto mi se baš sviđa? Da je funkcionalna. Pa jest, upravo to. I nekako si mi ko kalup, znači ko Salivana, da budemo realni, iskreni. Dobro, hvala, idemo dalje. Samo ću hater reći da sam bio objektivan. Evo ga, znači 10. 10 prva. Koliko malo ti da znam kako da ocjenem da pišem? Pa ne znam zašto imamo miks, vidjet ćeš sam, hajde. Malo mi je papirča. Nema veze, možete sad piši mala, male brojeve. 10 Jeste. Idemo dalje, sljedeći outfit. Lateks pantole. Ljudi dragi, nisam mislila u životu da će ikad nastaje lateks pantole, lateks, mi kažemo lateks, jel da? Ma lateks, slobodno sve. Ali mi se iskreno toliko sviđaju. Super su mi na ovakve bodije, ali ja mislim da bi još bolje bilo kada bi se obukla na primjer pantole i onda preko neka oversize bijela majica. Sad. Čekaj, kako misliš pantole? Pa ovo su pantole. A što ti si rekla, ako uvukla neki pantole, pa imaš pantole na sebi? Pa ne, mislila sam kada primjer super je kombinacija uz body, ali bi isto bila super kombinacija kad se obuku ove pantole preko oversize majica. A oversize je ključna riječ, Samo da prije nego što ti završiš, ako se čuje čudni zvukove, znači... Mašina nam radi. Znači mašina jede odjeću, znači, tako da eto.
uglavnom, prvo imam body koji je zelene boje, jako lijep materijal, prijatan, mislim da je ovo pamuk i elastin, dublje je malo izrezno, međutim izraz uvijek možete korigovati sa bašljom ili malo sebi ušijete, međutim nije baš toliko predilo. Ne pogledam izraz ovamo. Dobro. E sad, pantole su lateks, zelene, znači ne možete, ako me vidite kao ovim pantolama, znači 100% ne možete promašiti. Tačno. Ideš pogotovo sam mraku. Znači ide... Kako svijetlim. Kažem vam, možete kombinati ovakvu vrstu pantula sa bodijem ili sa oversize, na primjer majicama, bijela i crna, mislim da bi bilo super. Jako lijepo izgledaju, iskreno nisam mislila da će mi sad ovi pantole. Ja ti mogu reći da sam iznenađen kako ti dobro stoje. Ali mi se sviđa. Sa strane pogotovo. Hoću dobro i Dina malo. Može. Evo, Dina će držati kameru. Evo dobro. Pogledajte samo tu konstantnost u tijelu. Dobro, moramo da još ovo malo sala skinuti. Ostav ti tu tako. Mora se skinuti još malo sala i bit će to tako. Eto Dina, hajde da idemo. Iskreno, što mi se još sviđa, što ove pantola ne pravi zvuk. Da vidimo, da izvrati se par koraka, vrati se. Reci, nemoj zabušavati. Ne pravi zvuk, ne pravi zvuk. Znači, ljudi, mašina se čuje, ne se brine pantola. Hajde Dina, reci sam. Ocjenu? Malo su boje, znači, imaš rekao bi kad pogled, nisu za svakog boje ovi. Pa dobro, normalno nisu za svaki dan boje. Nisam rekao za svaki dan, nego za svakoga. Pa ja, dobro. Tako da mi se tu malo našao, stupam i ovdje. Dobro. Pokušam da budem profesionalno ocjenjivam, kao da mladim nešto malo da objašnjavam što treba, što ne treba, međutim... Evo, hajde, baš devetka, bi se sad bolja devetkom. Može, baš da... Idemo dalje, ponovo imam zeleni body koji sam iskoristila za ove crvene pantole s obzirom da nemam više pantola iz ove narudžbe. Ovdje je malo dublji izrez, ali nije dubok dole nego je širi, hajme da tako kažem. Nemam nešto baš ovakvih majica i ovakvih bodija na ovaj fazon pa se ne uželim kako će izgledat. Ono što moram reći za ovakvu vrstu majica vam definitivno grudi izgledaju veći nego što jesu, pošto sad kada moje ne izgledaju ovolike u pravom svijetu, ali nekako sad trenutno na kameri izgledaju. Ja kažem šta to bi. Jel da? Ozbiljno. Jer baš izgledaju veće, na primjer, nego u ovoj malo prije majici. To je sad najprirodniji način povećanja grudi. Ova majica. I najbezbolniji. Sljedeće pantole su crvene, iste kao što su ove zelene. Samo imam osjećaj da su mi ove malo veće, ne znam zašto, ali ne, ove su malo dublje. To sam htjela reći. Znači one idu skroz gore, ih možete... I činim se da imaju ovo. Koje? Ovo da kažeš. Imala su je nešto. Znači ove su baš dublje, u ovakvim pantolama definitivno trebate imati ravan stomak, znači nemojte ništa jest kad ih budete oblačili. Kod ovih pantola ima zvuk. Znači nije isti materijal. Znači nije isti materijal, oni su dosta bolje zato što ne pravi nikakav zvuk. Ove su isto dobre, nisu loše, znači skroz su duge. Samo ne možete se nikome prišuljati za leđa. Jesi, malo mi se ne sviđa zato što mi se puno crtaje stomak, eto to je jedino. Dobro, jela sam i sve to stoji, ali znači na ovakvu vrstu pantola, ako želite da sakrijete salo ili nešto tako, definitivno budite oversized majicu. A ako imate ravan stomak, do bola onda svaka čast i nosite pantole tako. Pošteno govoriš. Dina, šta kažeš za ovaj outfit? Ovo će zbog zvuka samo. Zbog zvuka? Koji proizvode pantole. Znači kada budete išli negdje, svi će vaću da dolazite. Samo ocjenjujem tu majicu, ona je bila 10. Međutim... Dobro, majica je stvarno dobra. Zato što pravi 3 defekat većih grudi. Ali meni se majica baš sviđa, jako lijepo izgleda. I meni je. I stvarno grudi izgledaju baš... Sve materijal. Da reći završite grudi. Ništa, grudi izgledaju baš veće. Uvijek ljudi interesuje grudi tuđe i... Da. Dobro, nije ono što se puno zvališ. Lijep je materijal, nije. I plus tanak je, nije nešto sad puno debel. Kažem, samo zbog zvuka, malo su ti ove lijepi pantolice. Ali dobro je stvarno. Viš kako, čudna je kombinacija boja, ali dobro stoji. Krasio. Idemo osmica ako ti nije šta, samo zbog zvuka znači. Dok nisam skinula ovaj body, pošto nemam više
U stvari imam još jedan rozi, ali nema više pantalon, imam jedan set i još dvije haljine. Kako se sve da vam pokažem helanke, prvi put da naručim, hoćeš ti nam borcem? Može, Dina ću borci. Prvi put da naručim sportske helanke sa Hot Mami Style, iskreno ljudi, kvaliteta je top. Toliko mi se sviđaju. Baš dok se sad oblačila, konstatovali smo da je kvaliteta baš dobra. Skroz su duge do poda i meni su se stvarno baš svidjela, znači kvaliteta je... Može. Kvaliteta je baš top. Znači na nivou. Evo dok Dina bude ocjenjivo, da ja samo vidim sa strane i skine, vidim koji je materijal. Pošto je baš dobar da znam da sličim. Pa što ne skineš samo da ispred? Aha. Gde? Dingola. Šta si ti rekla? Aha, da li su više helanke? Aha. Ovo je 92% najlon i 8% spandex, ali iskreno za najlon... Čak možeš i za doručak jesuška je 92% najlon. Ali su stvarno udobne, baš sam kako prijatne. Ma ja vidim, ti si sad čini mi se sprema za džim, ode ti. Bila sam najveći. Boga mi, poranila mi je zorom rano, prava, što, džimica. Džimica. Pa zašto se opet oblačiš? Zato što imam još jedan body. Aha, ljudi, znači ovdje je, znači, ispred mene kazalište trenutno. Ocijeni nam helanke? Samo helanke? Da. Dobro, nije emisija, ocenjujemo pola outfita, ali nema veze. Pa dobro, zašto nemam gornje djelanje? Okej, za helanke mogu dati daću 10, znaš zašto? Zašto? Zato što kad obučeš i djeluje kao si... Koliko su je para bila otprilike? Ne znam, provjerim. A bit će vidjet će oni u opisu dala. Pa koliko otprilike, znači nema sad... Pa ne znam, $15. Ove znači nisu puno plaćene, s obzirom kako dobro izgledaju. To je vrlo bitno, kad naletiš na takvu hahalju. Evo moje djevojke opet. Evo me sa još jednim bodijem, prije nego što skinem helanke, pošto smo ostale još dvije haljine i jedan set. Tako da ću vam ovaj body pokazat sam. Znači ide dole skroz se kopča. Snake je print, ali u rozoj boji. Znači roza zmija. Roza zmija. Lijep je, materijal je toliko prijatan, sad ćemo vidjeti koji je ovo materijal. A ćeš da ja vidim? Ne znam gdje je ona etiketa. Moram opet, ne sad. Evo ga. Materijal je... Nema ovdje. Nema ne velike etikete, samo ima broj. Znači od vakuma su pravile ovu. Nema. Brate, roza zmija. 100% roza zmija. Dobro. Uglavnom, veličina je L. Znate da ja svoj odjeću koju naručujem, kako se zove, uvijek uzmem u L-u. Ako je nekad neki uži model, onda uzmem u XL-u. Ako je oversize ili nešto, onda uzmem S ili M, sve zavisi. No, međutim, L mi je onako ono... Idealno. Dobar. Evo tu za majicu, ne mogu nešto puno tu komentarati, roza zmija, mislim smiješno. Smiješno? Smiješno, sedmica, zato što si ti... Zašto sedmica? Još iznenadla što sam ja rekao roza zmija. Da. Idemo dalje. Ovdje imam set koji se sastoji iz crop majice i helanki, ponovo je zimski. Zmijski print ili snake print, ali ovaj put u normalnoj bež boji sa crnom. Iskreno ne znam, meni se stvarno sviđaju ovi printovi ove zime. Jel zima? Još uvijek zima. Uglavnom, evo kako izgleda. Meni je baš nekako šeksi, šmensi. Izgleda da uživo bolje izgleda još. Nego na kameri. 100%. Evo možda vam nagijete ovako malo. Možemo da budemo malo korisni na ovom videu, jel' tako? Jeste. Uglavnom meni je baš ovaj set super. S obzirom da su ovo helanke, jedino što bih vam ja savjetovala jeste da ukoliko oblačite ovakav set, možda napolju sam sježete neku jaknicu ili možda nešto preko, pošto ono baš, ne znam, ja ne volim helanke same nos napolju. Pa da ne bude kao da krećemo vulgarno, najmanje. Upravo to. Jer djevojke pazite da ne budete vulgarno. Materijal je jako dobar. Ne znam gdje su mi etikete da vidim koji je... Evo ovdje Dina, hoćeš ti vidjeti? Zavidi Dina da zavidi, ja. Evo i ovdje. Materijal je znači... Ne piše ništa ovdje. Nema? Evo ga ovdje, čekaj. Materijal garanti 95% onaj guštar što preko vode trči, od njega je to, ha? Print. Yes. 95 polijester i 5% spandex. Stari, dobri polijester.
Uglavnom meni jako prijatan set, to je najbitnije kad nešto oblačite da je na neki način nježno i prijatno i sviđa mi se print i ono što je super naravno kod svih setova jeste što možete odvojeno nositi, na primjer ovo možete nositi neke podrane pantole ili obične farmerice ili možda crne na trenerku, mislim da bi to bilo super, a donji dio također možete nositi sa oversize majicom, u tom slučaju vam ne treba ništa preko guze, jel? Tako da mislim da definitivno možete iskoristiti. Kako lijepo reći kao preko guze. Ali ti ne igraš to, gdje mala? Hajde, sljedeći outfit, začuskaj opet. Daću ti bod više ako začuskaš. Može? Može. Ja sam sigurno. Jesi siguran? Sigurno ću ulažena. Ja sam uvijena. Mam znači svi dok je ovamo. Jesam, pa vidiš da još mi sviđa kako mi stoji odjeća, samo moram raditi malo više na abs. I radit ćemo. Jer donji samak mi je toliko teško skinut, imam ga baš dugo. Zato nije donji. Da, nisam cijenio znači outfit, a hajde ću ti 9. Jer smo nas pričali, ti znam da to smisli. A dobro, ocjenjuješ odjeću? Znam, ocjenjujem sveukupan dojam. Znači, znam kako ocjenjujem. Evo meni opet. Ponovo je znači print, sad se prekrojila. Ponovo je snake, sve krenem da kažem na engleskom, pošto skoro lako za engleski kanal. Ma nije zbog toga, zato što znaš. Znaš ti što sam sad priča na engleskom. Bla bla. Kako se zove, ponovo je zmijski print, ali ovaj put imamo haljinu. Znači isti je fazon, nisu sve kao što ste mogli vidjeti malo prije u prošlom, da možeš anketati. Naravno, bit ćemo ponovo korisni. Haljina je toliko udobna. Baš na neki način, šmenci. Sviđa mi se zašto na neki način materijal toliko prijatan i toliko nekako nježan, lijepo se osjećate u njemu. Ovu vrstu haljina bi ja na primjer volila obući uz duboke čizme i preko kožna jakna ili patike bijele i gore kožna jakna, to mi na neki način. I to je možda nešto sa velikim ženama. Ne veliki, ja što sam skoro dobila. Mislim da je bilo baš super jer u posljednje vrijeme iskreno više hodam patikama s obzirom da imamo toliko stvari obaveza toliko dana, tako da štikle baš ako moram. Tako da ovo uz patikice i kožnu jaknu mislim da bi baš bila dobra kombinacija. Gdje malo začuskaj kako si naprijed. Eto malo na kraju. Aj malo na kraju. Devojko, daći ti 9 za prethodni outfit. Idemo još jedan, ovaj mi je iskreno, ova mi je haljina iskreno dosad koji za sve ove što sam probala najdraža. Svidio mi se također onaj outfit, one prve zelene pantole i onaj, kako se zove... Nemoj tako način kad dizat ruku. Ne smiješ ne dirati pred kamerama, bala ljudi gledaju. Znaš šta ljudi radi pred kamerama i prolazi? Svejedno ljudi radi, ja neću. Ne, tako radimo, ne, to je moj privatni život, Dina. Svidjela mi se kombinacija, ona prva zelena majica i pantole, ali ova haljina mi je ono... Hoćeš da budem koristan opet? Hoću. Hajde. Uglavnom baš mi je nekako mi, kako da kažem, prija. Uglavnom, lijep je materijal. Boga mi, ja sva si mi ko bokvica mala. Materijal je top. Toliko je prijatan, toliko je udoban, nije previše otvorena, nije previše kratka, definitivno možete iskoristiti u više svrha, hajmo da tako kažem, možete iskoristiti za event, možete iskoristiti za izlazak, možete iskoristiti ukoliko hoćete da izađete u klub. U bolnicu. Možete iskoristiti dnevnu varijantu sa patikama, na primjer crnim, bijelim ili bež, mislim da je bilo top. I preko kožna jaknica, ja sam zašto upravo gledam dole, ali gledam, znači da sve što sam pobacala, ovo što sam skinula. Ja sam primijetio da ste konstantno oversize govoriš. Ali nisu sam ni pomenula oversize. Pa preko nešto, oversize, pa nisi sad ja Nisu sam ništa ne rekla. Ali da preko nešto ide uvijek. Pa dobro, oversize, ali ne treba ovdje ništa oversize. Ja kažem prije kad nosiš helanke ili pantule, oversize majice baš lijepo izgledaju na uskim pantolama. Ali tako nešto, ta neki slika je nešto kao preko oversize, to kao izgleda naš, boli me briga, nisam se htjela srediti, ali sam sređena, jel to? Jest. Sad, ocjenju ovu haljinu da sad presvučujem u jednu veoma elegantnu haljinu. Ne volim elegantne. Zašto? Pa eto, nešto nije. Zato ne gledam elegantne filmove. Gledam ove... Ne, ovu haljinu sad, ajde prvo ocjeni ovu. Ocijenit ću, daću ti ovdje... Hajde, ja ne znam što ti dajem 9, mada je trebala manja biti ocjena. Što baš je dobra haljina? Pa dobro, tebi. A tebi nije? Pa dobro, nisam djela da ti malo pucnem. Ne znaš što sudijemo da barantaš. Pošto mi iza kamera. Sad ovdje. Sad,
Evo moje bile. Haljina je toliko divna. Ovu haljinu sam naručila kad bi imala neki poseban event, kad bi imala neku posebnu priliku, znači nešto što je ono baš wow, da imam ormare, jer uvijek volim se na neki način pripremiti koliko se nešto dešava, da imam na neki način neku haljinu koja je baš wow. Ova haljina je toliko divna. Prvo, ovo je pliš, ima cirkone, znači ovdje ovi detalji oko rukava i cijelom dužinom ovdje sprijeda. Sad ćete vi to moći vidjeti. Ono što je problem jeste što je ova haljina do ovdje otvorena, znači skroz trebala bi se nositi bez grudnjaka, no međutim u mom slučaju to se neće desiti. Zato što ja ne volim na neki način... Mogu te prekinuti, izvini. Mislim, nema da ti smije da što te prekidam. Ja pokušavam da dočaram haljinu. Gdje me reci to bez grudnjaka, me interesuje. Pa zato što bez grudnjaka vam treba najposebni grudnjak koji će vam prekriti samo nipples. A plus skroz je dubok, ne znam kako bi to izgledalo. Uglavnom, dotad, to ćemo vidjeti još da li ćemo zaći. Prvo sam kada neću, sad me zbunjuješ. Znači, ja više volim ovako. Zašto sam onda dosta komfort, jer kad su skroz duboki izrezi, onda moraš je lijepiti trakom ovdje da ne bi šta ispadalo, ti se okriješ ono bubi, još mu dovaju, Sačka, samo sekunda, da pobravu popravimo, znači razletila se sve. Pa što se prislačila? Sad, da vam pokažem haljinu, znači, Dina, hoćeš nam pomoći? Može. Ja ću dopušti da budeš sama čitavo vrijeme dok si ovom, pošto baš da bude pažnja usmjerena u haljinicu. Idemo, 3, 4 sad. Govori dok ti godi ovo. Možeš još. Evo je. To je to. Znači, haljina je toliko divna. Ljudi, meni je haljina toliko prelijepa, dole je skroz duga, malo se vuče, kako se zove, po podu, malo, ništa previše, ali uz neke dobre štikle mislim da bi bila top. Oj, sad sam se rašpala, morala sam se malo počešati od ovog proslačenja, frizura mi je katastrofa na kraju. Čupa mala moja. Mala. Eto ljudi, gumica sam odmah poprinala da vežem kosu kad skinem haljinu. Uglavnom... Dina, koja je krajnja ocjena? Stvar, koja je ocjena za ovu haljinu? Tu je 10, znači čista. Bravo! Meni se stvarno ova svidla ono... Ovo mi najlakše bilo, baš. iako sam bio krenuo sa predrasudom. Što? Pa ja sam mi rekao da ne volim elegantan, bla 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 bla. Međutim, kad je ona se pomolila, ovdje ljudi predamnom. Ne sudi. Rekao, Dina, čija je ona? Tvoja, Dina. I uglavnom, kam 10. Hvala. Imala si 9 outfita, ja sam to na brzinu sabro, oduzeo, naduzeo. Koja je glavna ocjena? I 10, nešto čekaj, aha. Koja je glavna ocjena? 9. Bravo, mislim da je ovo do sad najbolja ocjena, najbolji haul. Ma to je jedna od boljih ocjena koju imam. Mogla bi komo to sad ići magistarski rad, ha? Mogla bi. Kako si mi nešto sva... Uglavnom... Mala moja čokoladica, bombonica. Sam rekao da si kao mala brokolica? Nisam. Hvala, sad malja je s brokolica. Inače mi ovako svaki dan izljevamo ljubav jedno prema drugom. Znači nije ovo samo pred kamerama se da je bilo, Ana vidi samo pred kamerama, bla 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 bla. Tako se brine. Jes, slažem se. Uglavnom, moja kosa je katastrofa, ne znam gdje da je stavim da ne izgleda haos, pošto sam se raščupala, okne su mi otišla od proslačenja, zakačala sam je 100 puta majicom ili haljinom, tako da izvinjavam se što sam... Neću. Možda ako ne, neću. Neću. Eto, pričaj sad, niko te ne vidi. Neću. Pričaj. Halo. Kaži. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog hola. Pišite nam dole koji se vama outfit najviše svidio, šta vam se najviše svidjelo iz ove nove kolekcije Hot Mami Styles. Također sve podatke ću ostaviti dole u opisu ukoliko vas bude zanimalo nešto da pogledate, koliko košta, kako možete naručiti itd. itd. Eto. Ovdje smo mi sad. Hvala vam puno što ste gledali još jedan video, nadam se da ste uživali. Kao i uvijek, Dina i sad su vas voli puno sve. I ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti lajkovi, pretplatite se na kanal i ostavite dole sve komentare. Volimo vas puno sve. I do sljedećeg puta. Ćao!